mundisisa kuchapo bwe pasogolopo pang'ono ya pamene kusunthebe wezi mchimwene ndikuti tucha pamenepo apo bwe titeretu mchimwene sa ndramani mmene kwa firanzi ine ndimagazi ngati tuwanzitu mayazi ndi firanzi chabwino mwene thandizeni ifenso kuti ndikathuwanzi komwe ikatu zikomo uyende bwinotu mchimwene zikomotu mchimwene apa ndi nkumalowera kuti kaya pang'ono kaye mchimwene pang'ono kayesa mwalandiridwa kodi ndingakhale komano unanyaka shopu okay palibe vuto ungatokhala zikungwambira mwene zikomotu kachikena uwati palibe vuto lilonse mayazi palibe kungoti ine ndinabwera mtawuni muno mchimwene komano pakadali pano ndifuna ndibwerere ku Abuja komano ine ndinauzidwa kuti kunoko kuli kansika kenaka kuchipa zinthu komano sindizo kuti ndikuti kumene ntekagulu tizovata kuti uchipa mu Lagos muno ndizoti kumachidwa Lagos Island komano mwa zonsezo ndikungofuna undipangira undionese ngatino malo ake ngati mmene ndaneneramu iweyo kuziwa mchimwene kungoti feta choko ku Abuja ndine ndimafuna ndikamabwerera ndigule tistafu tochipa amwene iniyo mukuziwa tizintinake tochipa basi totibwerere nato zotera ndekuti iweyo moti wabwera kumene mu Lagos muno mchimwene osadanda wabwera kwa John apapa apo ndi kumvana mchimwene iweyo osadanda mbali ine ndikakuonesa kumeneko ndipo ndikutengera ku Lagos Island ndipo palibe chimene usaka chionera kumeneko kali kosoka kaona komano pepa mbali ndize kuti zosafunikira kundiperekeza kumeneko ine ndingathe kupita kundekha chifukwa choti mbali apapa ndilibe kena kalikonse ndilibe katulo kuti nkupasa mmene muni mmene weyo ungayankhulire ine ndimona ngati uyankhula chiko ku Abuja ndi mundi president kumene umene okha kuti walongeza ndalama zochuluka olo kapena sunozida Lagos mmene makhalira taona mbali zonse zija zimene umaziona mfilimu zija zimene zijazo ndi zoonadi kunoko ndi zimachitika ngati ungapite wekha zindikira kuti akakubaya kumeneko ende akakubera kena kalikonse kamene uli nako ngakhale atamakupangira pansi palibe angakulandise sungabwere kwa moyo akakupha kumeneko ndipo chisankho nchakuti apa pambali ngati ungandiyang'anire mmene ndanenamo ina yake basi ine ndikakuonesa kunsika kundithu ndipo ndizakutezera pena paliponse ukumvesesa koma undiyang'anira zikumvekako bwino mwanjira ina unayankhula kuti ukufuna kena kalikonse kamene uli nako palibe vuto mwanjira tizipita ndikupaseni yake mmene mufuna muramvesesa chabwino ndikubwera ndingompusha mbali iyo muri mmene muni mmene Lagos imakhalira mbali muri wina aliyese amangofuna COVID pambuyo pa zimene zizo pamangofunikira ndalama basi kuti upange survive mu Lagos munomo ndeno pakufunika uzionesesa tumbali ndakunyada mchimwene ndizochepa zomwezo bebasi